que contra su voluntad se encuentra allí. ¿Y no sospecha Constancica que es Raquel la mujer cautiva? Ni por pienso. Además que la moza del mesón no conoce a la del cigarral. Vete al mesón, Rodrigo, y averigua por ti mismo qué tan desierto hay en lo que me has contado. Soborna al posadero, y si entiendes que no ha de dejarse por estar vendido a don Diego, ve la forma de enterarte sin que sospechen de ti. ¿Y vos, señor? Te sigo los pasos. Por la ventana de aquella esquina esperaré a que salgas. Estoy seguro de que es Raquel la mujer cautiva. Hasta luego, señor. Corre.
castigo, hermosa Constanza, quien avivas hasta el borde, y el rigor que tú te dejes entre su espuma se ahogue. Mas por nada que os callaras. La mosca no se alborote, que nadie la ofende. ¿Acaso vos pensáis que es a mi nombre que lo consentiría, señor escudero? Disculpe, señor su merced. Es de cristal. Este arroje, por eso tras su dulzura, suena siempre como corte. Ya voy. ¿Quién llamará? ¡Abrir! Buenas noches. Alabado sea Dios. ¿Tiene esta casa por nombre el mesón de Sevillano? Así la llamo. Pues, ¿habrá acaso espacio para que mi borrico pueda pasar en el pesebre de esta noche y yo un lugar donde descansar esta mañana? Se desmonte su paternidad, de todo le puedo dar. Gracias. De diablos, viste este hombre. Cuidate bien de los cerrones, que van llenos de los hábitos de la orden. Con ellos, a Talavera, apenas el sol aparezca mañana, he de partir. Mi vida, visto esta cara. Vos, padre, venid conmigo. Pues yo, tras el burro, voyme. Por esta noche más me holgará tener el mesón vacío. ¡Torote! ¡Torote! ¡Arrojaste a un fraile! Poco tomará, y más da lugar a la sospecha de seis precauciones que no la confianza. ¿Y el huésped de la sala? Aún no ha de tardarse. ¿Qué andará en las inclusividades toledanas en busca de motivos para robar a su ¿Qué? ¿Y si quieres que no vienes acá en Toledo? ¡Esta mujer! No para de llorar. Con tal pena que hace, yo no veo que la escucha. Pronto habrá de pagar y tenerla aquí en casa. A mí nada me va en ello. El conde don Diego pídeme al anochecer cuando mañana se la traerán los suyos que la guardase por unas horas, ya que esta misma noche la he de sacar de aquí. ¡Pues llévesela de una vez! ¡Llévesela! Y así nos libera de sus endiablados misterios. ¿Por qué ha cambiado su traje de caballero por calzón y su ropilla de mozo de mulas? Allá él. Raro y malo me parece ese tal don Diego. Malo, pero buen pagador. ¿Y ella quién será? Una noble dama disfrazada, pienso yo. No es más que una pobre doncella que don Diego raptó, porque de plano no pudo hacer la suya y la trajo aquí. Pues bueno, será guardarte aquí también. ¿O será que peques por compasión y le abras la jaula al pájaro? ¿Y por qué eso? Hola. A sus órdenes, señor conde. Digo que vengan músicos y cantores. Quiero que bailen las mozas. El rufián. Que nadie sospeche que él se oculta bajo este humilde traje. No creerás que a mi mesón no vienen caballeros. Serías uno más de ellos. También pueden venir corchetes y cuadrilleros de la Santa Hermandad. Ya sabéis, señor, mi casa es vuestra. En ella todos os obedecidos. Y para cumplir tus órdenes, con quien ya sabes, acá está mi sobrina, Constancita. ¿Tu sobrina es esa? Más parece hija del comendador que es sobrina de mesurero. Más parece. ¿Y vos, señor mozo de mulas? Hace que tampoco lo sois por vuestro porte. ¿Qué es eso que vos decís de ser o no ser mozo de mulas? Yo sí entiendo. ¿Qué clase de gente tenéis en esta vuestra posada? ¿Esta no os voy a estar bajo el engaste del mesón? Señor. Digo, doncella, no solo os voy a llamar ilustre, sino ilustrísima. Yo diría que esa mujer no debe tener nombre de fregona, sino de duquesa. No es fregona, hermano. Que hasta ahora la tengo por el fregar el primer plato. Y así es ella fregona, como vos sois criado. Imaginación tan desamorada. Un hombre que en sus mocedades fue soldado y que ahora es poeta. Dicen que Lepanto perdió el uso de su mano izquierda, pero mayor es su fama por haber compuesto muchos libros que andan de mano en mano. Y aquí se dispone a escribir otro que dice que va a darle mucha fama a mi casa.
debería imaginármelo. Así como teje sus fantasías, así es el trato con las musas. ¡Menos! ¡Mayor! Cuida bien esa dama, que no va a empezar. Yo regreso pronto. ¡Qué menos! No sabía empezarnos y la sacamos de aquí ahora. Calla tú ahora y no se hable más. Todo el mundo se cierra. Tú, cuida estar atenta, por si algo necesita esa mujer. ¡Ca! Párame Dios. Y que una pobre doncella se pueda perder así, sin que nadie se le vaya la mano. Y que un semejante majatranza tenga que ser alabado y admirado. Alabado. Alabado sea tu nombre. ¡Padre! ¿Necesita algo? Nada, hija. ¿Rodrigo? ¿Qué es el chivo así? ¿Estamos solos? Yo creo que sí. ¿Qué es el vestido? ¿Así? Son de la carga que traje el burrito del fraile. Con poco respeto le tratáis. La intención es buena. Heme cubierto con estas sagradas vestiduras para, sin inspirar sospechas, ayudar a vuestros caritativos sentimientos. Dios habrá pagároslo. Y mi amo también. Guarde esos dineros, señor fraile de Mojitana. Quiere claro que si a mis sentimientos solo mirar, hace tiempo estaría libre la cautiva. ¿De veras lo decís? ¡Oh, fregona caritativa! ¡Princesa de las comas! ¡Reina del fogón! ¡Corre, hermano fraile, que se escurre! ¡No mientes! ¡La frailería parques! ¡Que aunque visto de lana, borrego no soy! Pues qué pena tendrán las pastoras. Con tal de tú, lo fuera yo. ¡Ven! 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 Thank you.
olvidéis mis errores y satisfacer vuestros caritativos sentimientos. Traedme acá la hermosa Raquel. He de hablar en nombre de mi amo. ¿Qué más quisiera yo? Pero no tenéis miedo de quienes la trajeron aquí. Ya he dicho muchas veces que yo no temo a nada ni a nadie. Soy bravo como el león, astuto como la serpiente, sanguinario como el leopardo y valiente como el caballo. ¡No se retira! ¡No quiero! ¿O es que el corazón del fraile se inflamó en secretos, cual sus gracias como todos, y está de sus encantos preso? Donosa, señor, es la burla. Esta es Constanza. Don Diego, que ya su nombre conozco, enamorarla en secreto pretende, y mozo de mula se finge para este objeto. Falta saber quién es ella, que la moza, lo que entiendo, tampoco es lo que parece. ¿Tienes cargo? Aquí espero. Hermano mozo. Señor. Vuestra inclinación comprende. ¿Por Constanza? Está a vista. Ah, pensáis que... Así lo pienso, y en verdad que lo merece la mozla fregona. Yo confieso que cuantas vi, y vi muchas, ninguna la igual a América. Pues, señor, por mi nombre juro que mi pensamiento nunca se ha fijado en esa doncella. Eso, mozo, así lo creo. Como que vos sois villano y ella fregona en Toledo. Pues con ella, señor Manco Herraiz, pese a vuestro ingenio, porque fregona es la moza, como yo soy caballero. Mas lo dejo a vuestro yerno para beneficio de mi empresa. ¡Sois esquiva! Soy honesta, señor. Los aborrezco. Te adoro y tengo los medios para hacerte mía. Ya os he dicho que mi cariño jamás será vuestro, sois un villano. Pues yo juro que mía a la fuerza será. No debes de afligir. Esta noche saldremos los dos de Toledo. Maestro vuestro. Señor. Cerrad la puerta. Cuando salga. Oh,
Blanca. Alguien que te quiere mucho logró averiguar vuestro encierro y espera una señal mía muy cerca de ti. ¿Ya lo ves? Por aquí, venid, entrad, entrad, que la noche de noche volcó en el mesón de sevillano.
vos place aguardarlo, el señor. Y si tan grande tenéis la gentileza como lo es ahora mismo, aquí os implora este cuidado de vuestra grandeza que le escuché. Vaya, enhorabuena, señor mío, que en Hidalgo, cual vos también mirado, más que un sueño parece de París. Eso de tratarme de grandeza el señorío, la que sirve, no ha menospreciado. Digo que yo no tengo como tal, y que el humilde vestido que lleváis, señora, vuestra cuna tapa mal, pues por mi fe, que con él no logréis ocultar un origen principal. Vuestra verdad como muy bajo empleo de este oficio que llevo, mas lo pone tan alto mi deseo que viéndole, señora, no le veo y conociéndole le desconozco. Y doy a entender que tras de esta corteza, su fulgor clarísimo pretende ocultar un brillante tan gran valor que se oculta la luz por no querer que el sol se ofusque por su presencia. No sé quién sois, ni cómo aquí viniste. Yo solo sé que pronto saldréis y que cerca tenéis al galán venturoso que escogiste, que os llevará donde mejor estéis. Es una pena, y muy grande, señor mío, eso de que no fuera cosa real. Ese yo, dama principal, y nunca un sueño de París. Os juro por mi nombre que soy como parece, y que quien tenía la intención de venir aquí disfrazado por mi novia, que antes ha robado a otra mujer de cierta espadería para traerla aquí, mal de su lado. Y si la verdad queréis conocer, desde aquel escondido bien podéis mirar y ser testigo de cuanto aquí suceda sin que nadie sospeche. Pretendéis engañarme, más quiero obedecer. Vuestras impaciencias de morar, señor, aquí esconderos, desde aquí mirar, y en menos de una hora no tendréis ninguna duda. La única verdad es que siendo villana y noble presa, como dar libertad a una cautiva, cuando llegasteis a que arriba, eso sí es digno de princesa. Como princesa, soy saltín. ¡Rodrigo! ¡Baja, Rodrigo! Duerme ya todos. Mi señor tío y amo nos espera a todos dormidos mientras llegas ahora. ¡Miserables! ¡Cuando yo los coja! ¡Miserables! ¿Y tu señor? ¡En la calleja espera! Decirle que entre por la ventanita, porque si entra por el portón podría ser visto por esos malandrines. Trayendo mi amo su cinto en el cinto, ¡nadie le llega en la suela de los zapatos! ¿Más bajo que la suela? No chances, ya lo que te digo. Corre ahí.
Thank you.
¿Reposa todo el mundo en la posada? Así lo creo. ¿Cerrar la puerta? Entonces solo son frailes. Así es. ¡Estoy viéndonos!
tenía por mí el fingido mozo de mulas o era yo la gran señora que pensabas? Rodrigo, ¿a dónde crees que vas? A despertar al verdadero fraile. He de hablarle en nombre de lo que pasé esta noche. Renuncio de mi promesa. Renuncio por siempre a las feas. ¡Ay, San Pedro! Te recibe la requete de mi vida. Tu padre nos espera impaciente. ¿Y después? Después, mía para siempre. Thank you.
al ERAC, a la parroquia La Asunción, a los músicos, al personal docente y administrativo de esta Casa de la Cultura y en especial al flamenco singarín.